Ok, avec ce programme, je vais vérifier la carte de communication RS232. Je crée un programme sur Codesys. C'est un buffer. On va écrire ces valeurs en hexadécimal sur ce buffer. On sera capable de les voir dans la carte ici. Puis avec le logiciel WagWireCheck, on va vérifier si on reçoit ces valeurs dans le output ici. Donc, ok, on va faire ça. Bien ici. On va mettre ça en 1. Ok. 30 secondes, on est là. Les valeurs sont dans les buffers. Ok. Vérifie s'ils sont sur la carte. Ok, ils sont là. Puis, on va les vérifier ici. Ok. C'est correct. De 31 jusqu'à 35. On les voit ici, mais ce sont des valeurs décimales. Puis les autres sont en hexa. C'est la même chose si on le voit. Hexa 31 jusqu'à 35. Donc ça fonctionne bien. Ok, pour la lecture de la carte. J'utilise le logiciel Hyperterminal. J'ai comme plusieurs fenêtres dans l'écran. C'est pour vous montrer un peu plus facile. Ça, c'est le Codesys. On va voir la première byte. C'est la première mot d'entrée. Maintenant, il montre 79. Mais on va les remettre à 0. Initialization request. Ok, c'est correct, il est à 0. Et ok, on va mettre le logiciel WagWireCheck. C'est ça le bit qu'on va voir. Et le hyperterminal. Ah, aussi, on avait son tableau qui nous dit c'est quoi qui correspond les caractères en décimal puis en hexa. Ok, donc je vais écrire ici un A. Sur la carte, il me montre 52. 52 en hexa. C'est le A. Puis ici, on voit 82. C'est les valeurs décimales qui correspondent à A, c'est correct. Et on va continuer, on va mettre un O minuscule. C'est un 111. 111. C'est correct. O. 6F. Un hexa. V minuscule. 76. 108. C'est correct. I, même chose. 69. 69 puis 105 ici. B. 62 puis 98. C'est ici, B. E. 65, 101. 65, 101, correct. Puis la C. Donc, d'après moi, la carte fonctionne correctement. La communication est établie, je lis correctement. Merci.